Ok, nos ta den Punda aki. Bai! Bon! Nos ta den sentro di siudat aki. Macho biene me den Punda aki, brother. Nos ta den Punda aki. Den sentro di siudat. Macho biene me den sentro di siudat aki. Nos ta den centro di ciudad, nos ta den Punda. Riba e djasabra merdia akinan, tur esaki den kuadro di hinter e ambiente ku ta bai tin tambe pa loke ta trata e ambiente di zoek ku ta bai tin próksimamente. Anto nos ta duna bo un poko di tur loke ku tin awe. Awe ta e dia ku tin e spesial, no? Riba e, sea gai, gai mester kòrta e uñanan si no gai. Uña ta sali den kamara ku kon aki. Un rato aki, ya, awor si. Ewa. Epa, uh, ok, bon. Ei ta awo. Bon, ta live nos ta, no? Bon, nos ta den uh, centro di ciudad. Awe ta e dia ku tin e, e gimmick. Bo por a mira un poko kaba di uh, tur loke ku tin pa loke ta trata e ambiente den Punda aki. Nos a kuminsá duna bo un poko impreshon di loke ku tin den Punda. Nos ta para dilanti Hummer. Nos ta na e um, na mia me koki eigenlijk un tiki galeria. Mi ta bai laga bo wapa den un beki. Ta un poco e galeria di Ringo aki. Epa! Ko bai? Kon kos ta? Bo? Ta un poco e galeria ku tin den Punda aki. Nan mi wak si mi por boltu e camera. Esei tambe ta un otro ke meno. Ke nos por boltu e camera ya bo por mira hendenan tambe ku ta pasa. Nos ta dilanti dje galeria aki na Hummer. Of ban di Hummer anto. Ta mira el Yankee Americano. Anto na mi wak un ratu. Eigenlijk, mi ta para mi mester a para net contrali, pero bon, di tur manera. Anto bo por mira orinan tambe un poco e ambiente cu tin den centro di ciudad, di e cantidad di hendenan cu tin aki den centro di ciudad awe riba e djasabra akinan. Y nos te akinan, aki rato mi ta bay laga bo mira un poco dje arte di Ringo aki. Pero no solamente arte di Ringo, mi ta bay laga bo mira tambe orinan e benti awe ta e dia cu tin. Awe ta e dia ku ta bai tin e e gimmick pa loke ta trata e karchinan na prijs spesial aki den sentro di siudat aki nan. Entretanto el Yankee Americano tambe ta ei ke meni ma komprende ku ta bai tin manera mas hende ku tambe ta ta join aki. Pasa bo Yankee, pasa bo banda di mi djaki banda nan Yankee. Ei bo ta, juist brother, di e lado aki amo. El Yankee Sydney Americano ku tambe ta bai ta e dia Ocho, dia diesocho, dia diesocho di mei awor den WTC pa loke ta trata e tremendo ambiente di tur e diferente, na mi tur e diferente idolonan eigenlijk di añanan ochenta pa loke ta trata e genero di musica kadans, of no? Sigur sigur, bo ta baña bo ku mais, era tambe lo ta ei, Rizam i tambe Tico Libiey, Luiano, Sonny Real, Max Henriquez, Little, Boy. Si, si, Max, Max. Max kor bo, Max a canta y toca den Turbo Plus Mais. Ok, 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 ok. Bo ta baña bo cu Max Henriquez tambe. Bo ta baña bo cu Paul Welvaart. Tamen tur e cantantenan y artistanan di añanan ochenta tur tambe lo bay te e dia, dia diesocho. Na WTC. Huntu ku abo tambe Orina, pasobra abo ku Black ta ei. Si, ami ku Black tambe ta ei. I tambe lo mi bai trese hopi dje zoeknan i e kadansa di ochenta pa laga hendenan kòrda e añanan tur e zoeknan ku a zona na radio tempunan aña i e kadansanan tambe tur. Tur lo bo ta bai aña. Ok, ora bo bisa mi tur e kadansa ku tur e zoeknan ku a zona den añanan ochenta ta hopi bròder. Masha masha hopi. Mi ku. Ey, pero manera awoki nan tin nuene ta tokando ku mas, of no? No, tin nan nuene no ta tokando. Por ehempel, mi kuminsa bende, bon, Kasaf ta promé. Bo ta haña Kasaf, bo ta haña Frederic Caracas, bo ta haña Typical, bo ta haña. Frederic Caracas ta Ayúdanse, of no? Si, Ayúdanse. Anto Ayúdanse ta e kanshon ku mi ta usa pa mi tema musikal semper ora mi ta kuminsá mi programa. Bo ta haña bo ku Les Aiglons, bo ta haña bo ku Chick Tai. Bo ta taña bo ku Ke um, Zouk All Star. Bo ta ta Zouk Machine tambe ta tin. Zouk Machine tambe ta tin. Experience 7. Ta tin Burning Flame. Ke men ta masha hopi mes. Ey, pero mane wak, tin un diferencia entre kompa ku zouk. Toch? Ke men paso woki nan eigenlijk e kompa bira un poko mas trendy kompará ku zouk, of no? Si, pero e kompa, bo ta sintié paso e den bo ta tende e dish ta zona hopi manera Louis ku Tico. Tico a splika. E, e kompa tambe e ta un tiki mas slow ku e zouk. Pero wak, nan no ta diferenshá pero bo ta sintié si, bo tendele un hende ku konosé bon ta skucha muzik bo ta sinti e kompa wak, manera e kompa ta slui slui, bo tende e slui slui toká, bo tende un kasá òf e otro nan e ta kompletamente un otro. Bo komo Carimi tambe, Carimi tambe ta kompa. Sí, Carimi tambe ta kompa. Carimi tambe ta kompa. Ke men di e nan no ta masha pero bo ta sinti diferensia si. Epa! Bo ta sinti, bo ta sinti diferensia entre e kompa i e zouk. Sí, awo, pero dia 18 kos ta zouk. Sí, zouk, zouk, zouk. Zouk ku kadans. Sí, sí. Zouk ku kadans. I nos no lubida, ora bo papia di kadans, laga nos, laga nos por kuminsá, e bandanan ku a toka zouk ku kadans, Era, Mais, Turbo, Frank and Friends, Name, Karma, ya nos ta bai seis kaba, ta tin Pimienta, ta tin Supra, ta tin Gran Sabor, ta tin Doble Sabor, ta tin Risa. Ka toka zouk? Si. Na Kòrsou aki? Si. Ok. Risa, Risa ta esun ku Ramses Saipal ta tin su, Ramses Saipal tambe ta tin su propio banda tambe den añanan ochenta. Ta ta basta dje bandanan ku a toka pero hopi di nan manera Supra ku Gran Sabor eseinan nan no hasi grabashon pero nan tabata toka Zuku Kadansi. Pa bo pa bo mira no ke men di ta manera un kantidat di artista ku ta bai tin e koki nan mi pone asina kinan den siman kapas nan ta tin e konferensia di prensa anto e reakshonnan ta ta òf a lo ménos e reakshonnan ku nos a kuminsá haña ta ta enorme kaba pa loke ta trata henter ambiente di Zouk. Sigur sigur anto Morgan mi diu gradisi bo tambe ku loke bo a traha e tremendo e ta bon bon hinká den otro anto ora tur hende a tende Ora so ma share tur mi hendenan to ora nan tende pero mi tin ku gradisi bo ma masha masha bon kaba en ke tur e artistanan ke kansionnan ora nan a mira letra tur hende di ku mi ta letra esei. Awel sea sua ke meni e goy mes brother. Tur e prome tur hende di ta letra nan no por a kere ora nan a mira letra nan ta kompara letra awoki nan di no no nan por a kere koe tabata tremendo hinka den otro hopi hopi bon mes anto by the way hopi hende no tabata sa. Ta einan ta mi mes mismo san ku Layo ta basi. Tambe ta ta kanta. Si, tambe ta kanta e tempo di era. El a kanta un zouk tambe. Te malaka Ah, pa kolmo, ta zouk, e zouk einan malaka nos tende. Si, Sakai sigur mi ta ta di, to? Sakai. No, no, e tabata di Kapatas. Si, Kapatas, di Erwin. Ate, a otro mas, Erwin Castaner tambe a toka zouk ku kadans. Ke banda ke ta tin, tabata, kon tabata yama e banda atrobe? Bo lo bira e banda ke me ya pa bo sa Erwin Castaner tambe den aña ochenta tambe a lanta un grupashon ku a toka zouk ku kadans. Pa bo mira no ke men di definitivamente e genero aki ta ta un dje generonan super popular den añanan ochenta anto dia diesocho di mei awor ta bai tin un chance ora nan abo sa kite koke men di segun ku mi ta bezig ta traha e mi me a kai mane den un bo ta kai den mane un trans dje kos no ke men di. Ora bo tende nan bo sa mane bo ta bisa hey masha tempu Bo no tende e tipo di musica ei. Anto bo tende, hey, berdad, no tende, bo sa con e ta dal bo, e ta dal bo. Sigur, sigur e ta dal. Anto e e ora cu Louis cu, ke me? Louis cu cu Sonny Real. Sonny Real. Louis cu Sonny Real cay den un otro sin di guinea riba e coy, brother. Tremendo. Nan, e, e dos nan ei, den mais ta tremendo. Louis cu Sonny, tremendo, tremendo. Anto un, por ehemplo tambe, ta tin na aña ochenta tambe cu hopi hende no sa, Ku agrupashon Turbo a kompañá un kantante di Dominica, un señora ku yama Ofelia. E tabata tin un zoek ku tabata yama Lamu Lamu, tremendo. Anto ku despues e gaini ki paso, ta tin e gaini tambe no kasi ka graba Lamu Lamu. Ah si, si, tabata Cocktail. Cocktail, bèrdat. Cocktail, den front di Cocktail bo ta daña Paul Welvaart, Clifton en ta ku Kezi getrouw. Ke me tambe ta ta den front no wara Kezi getrouw pero no bo ta tin. Bo ta tin Igmar. Bo ta tin Igmar. No, no, esei ta despues ku e cocktail a kibra, nan tabata yama MGM of algo asina. Anto despues nan a bini den esei, si, pero esei nan ta despues, esei nan ta despues. Bo ta tin pidi tambe ke men di ta basta artista ta tin pa loke ta trata e genero di zouk. Den aña zoek i kadans eigenlijk, zoek i kadans. Den añanan zoek ta ta un tiki mas slow anto kadans ta un tiki mas lihe. Sí, sí, zoek ta un tiki mas slow anto e kadans ta mas up tempo. By the way, awor bo ta papia di cocktail, cocktail tambe a toka masha hopi zoek e agrupashon ei. Ma e segun mi e tabata bou. Oberoi, Oberoi. Oberoi, sí, Adib Oberoi tabata bou di direkshon di dje. E hasi mayoria dje komposishonnan. Treme, otro mas, Oberoi tambe ta tremendo den su zoeknan. Awor wak, e den temporada di nan bo ta tin manera e lugánan tambe ke men di e manera, paso den durante dje konferensia di prensa a bini lami Amadeus ku ta keda den punda aki mes riba Kentucky. Sí, sí, riba Kentucky. No ta keda masha leu for djaki banda. Bo ta tin den otro banda, anto nan dos tabata. Awor The Sound ta ta, The Sound tambe ta ta zoek of The Sound ta ta mas reggae? The Sound tabata mas bubbling, bubbling. Anto The Sound a bin cambia ta un bia cu ami cu Franci Matilda cu ta toca den Turbo nos a bay cerca Ivan, Ivan Martes. Anto nos di cune, Ivan, what about nos pone un cadans party? Awo Ivan di, cadans? No mi, awo e ta concentra riba su hendenan cu ta bubbling, bo comprende? Nos di kuné, e di, el a keda pensa, pensa, e di, nan mucha es pensa. Nos a bai dos siman despues, el di, tende, mi ta laka bosnan, pero bosnan no ta haña mi djasabra. Pasobra e kere. Pasobra djasabra ta ta hòrt kaba, no? Sí. Nos di kuné, ok, nan nos un fecha. E di, wèl, mi duna bosnan, mi no ta kòrda ku ta djarason òf ta djaweps. Morgan, e promé nochi nos, ami ku Francis, nos a hinka un bon propaganda. Hink'é den otro. E promé anochi el a pone Turbo ku sete amerikano den The Sound, yen yen! Awor e ta gana ideanan, ta grita, Awe The Sound ta bon bon di sleip! Bon bon di sleip! Ivan, Ivan. Sí, Ivan. Awor e ta grita den tur kaminda, The Sound ta bon bon di sleip! Anto ora asina el a bin pone, despues ora ei, ora ei Kadans a drenta tambe den The Sound, ora el a pone tur. Djarason el a pone nos djaweps, el a pone nos djabièrnè, el a pone nos djadumingu. Anto e djasabra si nos no haña, pues e djasabra el a keda pa su bòbelin parti. Bo, awor ke men di, wak, ta pa bo komprendé un ratu si, ta kuantu kos ta tin den inter e ambiente di zoek ku kadans na Kòrsou den e époka einan. Ke men di, anto apesar ku no sa unda De Sound ta keda, De Sound ta keda nèt ora bo ba brùg ei, ke men nèt ora bo ba brùg, ora bo ba brùg di otro banda. Ke men di parti otro banda, ora bo ba brug sneginan ku cinema sta bo dilanti ei, na bo man drechi ei bou na e ta ta. Wari polis ta awor, juist. Einan sound tabata ta tur tur djarason djaweps tremendo. Ta tin hopi di por ehempel mas di e discoteca bo ta kora den Saliña. Ta tini nos nos studio no bende, ta tin studio club. Mi sa bo ta kora. Ku ta keda na skina kame bandi Lamien. Yeah, oh, ar, oh. Ey, anto e den. Wa, bo tin keda kora si ku mi tambe ta di ochenta si no, mi brother ke bende ocho no. Bo ta lubida. Anto e den tambe era tabata toka segun mi, si mi no ta ekiboká tabata djarason atu djaweps tambe ta tin zoek party. Darwin, by the way, tambe ta tine ku Rizam, tur djarason tambe kaminda Radio Direct ta awor aki. Tesoro? Tesora, te kos. Te nan tabata ten un bebida ku nan a yama Zoro, ke men ku nan a inventá, ku Darwin a inventá tambe den tur djarason tambe, Rizam e den kompleto, nto tabata zoek. Yen yen. Yen yen tambe. Pa bo, pa bo mira lo ke esei ta algun di e lugánan ku ta tin su. Awor, wak nan ora pasobra despues tambe, no, pero esei ta ta mas nobenta nan. Darwin ta tin, ke me, Fontein ku. No, Fontein si ta ochenta. Fontein ta, si, Fontein ta ochenta. Fontein ta ochenta, bèrdat. Despues ta tin. Buye, Buye, eseinan ta mas den nobenta. Esei ta nobenta, esei ta nobenta. Anto, ora bo papia di ochenta, zoek, nos no mester lubidá Isla Bèrdè. Isla Bèrdè. Mi ta kòrda un bia den Isla Bèrdè era mais name. Anto e tempu Naya Morgan, Si bo fiesta no klok riba 1000, pa moki ta bisa bo e fiesta no bon. E mester klok 1000 bai riba. Si e fiesta no klok riba 1000, moki ta bisa bo no, e fiesta no ta bon bishita. Manera lugar ku tin hopi dje zoek nan. Ato otro hende ka pone hopi zoek. Lilin Arcilia, Club Santa Rosa. Club Santa Rosa. Armando tambe yega pone caminda Banco Maduro te den Saliña. Den mes un calle ku bo ta bisa ku Studio 90. Ah, si, mi ta kore ku ta tin un discoteca kaminda tin e lugar Roxana, kaminda tin e lugar di Tsunami. Ah, Roti, juist. Einan tambe ta tin tambe Armando tambe yega pone. Ta tin taxi tambe, bo ta kore taxi. Taxi, taxi ta keda kaminda ta strada ei, patras ei. Einan tambe ta tin. Tambe ta ta zoek, tambe ta tin zoek. Si, si, si. Bon, nan ta tin bobbeling, pero nan ta pone nan zoek tambe. Nan ta pone nan zoek tambe. Ta tin tambe Nubia tambe. Sa bo ta kòrda Nubia? Si, Nubia ta den punda aki ariba. Si, den punda ariba. Si, Nubia tambe. Ta tin esun na Brievengat ei, ta Joker Club. Segun mi ta Joker Club, bo sa. Por tanto mi por app nos ke men di, eigenlijk mi ke men di app paso riba ke men mi ta mira. Segun mi Joker Club. Einan tambe nos manda yega toka ta tin ta dance party mi ku Turbo yega toka einan. Te ta Lucho ta tin mi ta kòrda. Einan tambe ta tin otro lugarnan tambe ora nos papia di zouk ka dance. Ora nos bai kas di hende, e, e. Koe ta bira feria, brother. Kas di hende, kamen di wak, pasobra ta tin kas di hende tambe. Na mi, na mi bai un poko mas den, bai un poko mas den sol aki. Sea, pasobra nos ta manera den e, hey, sea, awor nos ta manera, hey, hey bo ta. Sí, sí. Awor, sea, ke me, pero pasobra kas di hende tambe ta tin manera den fiesta, no? Mas hopi, bo ta tin chofi, bo ta tin papillon, esei nan ta banda abou. Bo ta tin Yeta Marten. Bo ta tin esnan na Tera Korai, ta kon nan ta yama nan atrobe? Baloche. Ami ta kòrda, chofi mi ta kòrda. No, ta tin, ta tin yeta ma ta tin papi yongo, nan ta basta, basta. Na banda bou ta hopi. Ta tin esnan na La Cruz, Lagun. E nombernan mi ta kòrda, pero e lugarnan si mi ta kòrda tur ku mi a toka. Kemendi ta basta. Si, si. Pariba nan aki nos ta tin, anto ta tin dos White House. Dos White House. White House te na Fuik, na kas di Jimmy Melino ku ta toka den era. Ta tin White House tambe den Santa Maria. Si. Na kas di. E White House di Santa Maria mi ta kòrda, Muskit, to? No, no, no. Sigur ta Muskit òf ta kende nos amigo ku ta na Holanda, e ta tin, e tambe ta tin banda. Sharon Casiano. Ah, Sharon, Sharon, si, si, si. Sigur mi ta nan kas. Ta di Sharon, bo ta tin Elton Paulina, California Weg, esei tur hende sa dje tambe. California Weg. Bo ta tin na Roton di Zegu, e señora Mai Carmen. Ey, pero ta basta luga ta tin cu no na momento ta ta den e ambiente di Zuku Kadans. Masha masha hopi, masha hopi mes, Morgan. Bo tabata tin tambe na Suax tambe, na cas di Paco Angela tambe, na Santa Maria. Ta tin, eh, ta kòrda mi no ta kòrda. Ta basta, ta basta. Ah, Sterke Yerke tambe, tur lugá. Sterke Yerke. Tambe, pariba. Biesheuvel tambe ta pone bon fiesta. Sè, bèrdat, òf Biesheuvel tambe ta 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 yen yen, bròder. Lata la tambe ta ta popular. Rustenburg tambe, bo ta tin Rustenburg. Bo ta tin Bimbo Bulading tambe. Montaña. Juist, bo ta tin Hofi Haarlem tambe den Dominguito. E e brother ke men di pa bo komprende ku eigenlijk inter e ko di Zuku Kadansa ki tin un historia na Kòrsou ke men di anto pa kolmo nèt e dianan aki nan mi ta den manera un grupo einan di poko gai di añanan ochenta mira ki si bo mira kuantu kos ke men di pa loke ta farandula na Kòrsou den añanan ochenta e ko ki ta un historia increiblemente bunita i great i riku i di tantu kos ku ta tin den ochenta. Bo sa Morgan anto si bo wak bon ta Añanan ochenta pa mi ta un dje añanan, bo tambe a toka, bo sa. Pa ami ta e aña ku laga nos bisa ta tin mas género di músika ku ta tin espasio pa tur. Si bo wak bon, ta tin espasio pa merengue, ta tin espasio pa rubber-dub, ta tin espasio pa reggae, ta tin espasio pa kadans, kuzuk, ta tin espasio pa soft. Soft, baila. E tempo ta set di soft ta tin, brother. Ta tin espasio pa salsa, ta tin espasio pa montuno, ke men di ta ta tin ah no disco, tempe tambe ta disco, bo ta kòrda? Ke men di ta tin espasio pa tur género di músika loke ta enserá añanan ochenta. Ta p'esei ta un aña ku mi ta bisa ku si bo bai bèk den dje tur tur género di músika ta tin espasio den. Pasobra mi ta kòrda mi mes na radio mi ta tin Mi programa di temanan di novela tur djaluna dos. Tambe, sí, brother. Mi ta tin mi sòfnan na Hoyer dos, Musical Intermezzo di mitari dos pa tres or. Ke men di ta tin espasio pa tur e. Hopi genero di muzik. Definitivamente. Awo, na mi wak si nos por wak, si mi por haña Ringo aki nan, la mi, la mi duna bo un poko e impreshon di Loke ku tin den Punda ta yen kos tin den Punda aki, yen moveshon tin den Punda aki. Nos ta bin bek un bek i nos ta bai sigui kombersá ku el Yankee Amerikaan. Awe bo por haña bo karchi akinan na Hummer kaminda nos ta den Punda aki, ku ta eigenlik pegá ku McDonald's, ke men di pegá ku McDonald's den Punda. Anto awe e karchinan pa e tremendo ambiente di dia 18 awo ta na, ate ko'i, di dia 18 awo ta na. 50 florin. Awe nan ta na prijs special ke men di ya for di mei ta kaba ene nan a kuminsá buska nan karchi akinan na Hummer kaminda ku nos ta den Punda net dilanti Hummer anto mas bien den Punda kaminda nos ta pero nan mi duna bo un impreshon anto un djis aki rato mi ta bai paden yori tambe mi duna bo un impreshon di ambiente ku tin den Punda aki. Bye. Bon, esaki ta un poco e ambiente den Punda. Entre tanto, um, nos a bin parti paden tambe, caminda bo ta mira e artenan parti patras akinan. Uh, cerca Ringo aki, uh, ariba e atardi di awe akinan cu nos ta uh, den Punda pendiente pa logicamente dia 18. Na mi manera, Artenan ku bo ta bezig kuné tambe Ringo. Pasobra Ringo ta bezig ku poko arte ke ami ta sa no ke men di. Ma bin punda eigenlijk pa nos a pa nos a kombersá entre otro riba e riba dia 18 wo. Ke men di ku ta bai tin e tremendo ambiente. Hoy mi ta kombersá ku Seti mane un kantidat tambe riba loke ku ta bai tuma lugá pues dia 18 anto rekordá un poko tur e kosnan ku ta tin pa loke ta trata zouk i kadans den añanan 80. Nos ta bai manera riba entre otro un kantidat di DJ, entre otro un kantidat di lugá i sitio ku no na momento ta ta toka eigenlijk kadans, ku ta ta trese eigenlijk e ritmo di kadans. Awo, kon ku bai bin bia pasá nos a kombersá un ratu riba e meta tras di henter e proyekto aki, ku ta e proyekto di Zoek ku Kadans Revival. Eigenlijk tin un meta su tras, right? Sigur, sigur. E meta ta ku dia 18 nos bai tin e Curaçao Kadans en Zoek Revival 2019 bailabel. Anto templek na lugar einan mes nos bai hasi un grabashon. Anto e grabashon ei nos bai transform'é den un promoshon pa e bandanan internashonal. Anto asina ei tin ta bai tin un tour di dos luna ku e bandanan pa promové e Zoek di Kòrsou i nos bai tin tambe dos bailadó ku ta bai pone show tambe di e e kadans di Kòrsou, e huppel kadans. Dus nos ta bai tin tremendo show einanan i tambe e proyekto ta konsistí ku nos ta bai kuminsá ku un museo di músika di Kòrsou. Awor, oké, na mi pone asina akinan, pasobra nos ta para den, den eigenlijk loke ta un tiki bon museo tambe nos. Si boso ta mira patras akinan tin manera yen arte aki, si mi schuif un tiki, bo ta wak e kashi ku tin aki trasnan, Ate kashi aki, bo ta wak e kashi ku tin aki tras nan. Mi mes a keda manera, e e, ora mi a drenta aki den mi a keda super impreshoná pasobra bo mes ta bezig den arte. Promé ku nos bin bèk riba inter e koi kadans ku zoek, mi a keda gewoon impreshoná di loke mi a mira. Sí, sí, sí. E kon aki tur ta bo mes a traha nan? Sí, tur esakinan ta mi mes a traha nan. Ta parti di mi hobby ku mi ta hasi. No ta esaki so mi ta hasi, mi ta den e agrikultura tambe. Mi gusta ta bezig ku naturalesa. Anto mi nomber artístiko tambe ta Nature. Dus esei ta e parti mi gusta ta bezig ku kosnan natural. Anto mayoria palunan ku mi ta traha kuné tambe ta palunan natural. Mi ta traha ku pieda, aluminium, heru, lokual ke ta mi ta traha mesora i sa bo ta ke mester ta inspirashonnan ku bo tin bo ta trese duna pasobra tur kos ta konektá ku bida. I kontinuashon di bida. Esei ta lokual ku ta den e arte, manera un eksposishon ku mi ta tin lastu, ku esei tabata ta e parti di e kon nos mundu a forma, ka mene historia, kon nos mundu a forma, kon e e e e e e e e e zuurstof, e e hairu ku nos ta hala den, di unda el a bini, kon el a forma, etsetera. Tur eseinan ta tin den e exposicion den e artenan cu a wordo traha y tambe nos como hende con nos a forma ke men di unda nos a bini ke men tur esena ta ta hinca den e historia di e arte. Awor, ok, ke men di un dado momento si mi comprende bo rato bon, bo ta bo ta den arte e orinan? Si, si, exactamente. Mi tin, even kijken, si, 40 aña bezig den arte. Anto, e ta algo mas tremendo mes. Y awor aki, exposicion cu mi tin awor aki, ta pa inspira y motiva nos hobennan, mi generacion y generacion cu a bini despues mi, kiermen di cu cuanto cos nos por haci. Ja? Anto, asina, duna un contribucion tambe pa minimalisa criminalidad cu hobennan ta cay den man di husticia. Dus, Mane awo e arte na aki dan pasobra mi te mira kiermen di wak si mi splike purba splike ne nan diki mi te bai purba laga bosan wak un poko kiermen di aki esaki nan ta arte nan ku tin esaki ta un vas toch? Si. Esaki ta un vas kiermen di riba e pero tin un mesa aki nan mi sa ku mi na mi wak ku mi por manera laga bo wak e mesa kiermen di tin un mesa mesa einan wak e mesa ata e mesa ei ata e mesa ei. Kiermen di tin un mesa, anto riba e mesa tin un par di vas. Kiermen di e mesa aki ta un mesa di glas ku e palu boi dje. Kiermen di ta parti di e artenan ku Ringo ta traha aki. Awor Ringo, kiermen di e artenan aki ku bo ta ku bo ta papiando di dje akinan òf ku nos ta manera òf ku mi ta laga hendenan bezig ta wak aki, ta artenan ku bo mes a traha. Kiermen di bo mes a traha e mesa aki? Si, si, mi mes a traha e mesa. Mi mes ta traha vas, mi mes ta traha kashi, tur lokual ku ta kologá aki nan mi mes ta traha. Mi ta djis rèk man kue un vès tambe ku nan por wak. No, si no. Ke men di, pa bo ripará no, kiermen di eigenlijk si bo bin aki den, ta den den Punda, e awor nos ta bezig den ambiente di Kadans ku Zoek, pero ata aki, ata aki, ata aki. Traha na man sin usa mashin. Esaki ta traha na man. Traha na man sin usa mashin. Anto mi tin. Laga mi pone mustra atrobe kiermen di, wak aki. Traha na man sin usa machine, brother. Mi tin esaki tambe. Vest. Cuero puro e ta. Bo por bisti e dos banda ora bo bolte. Dilanti el a bira preto e ora ey. Anto den lomba el a bira red, gold and green. Dus asina aki ta e inspiracionnan cu ya, cosnan cu bo ta crea, pero tambe bo por traha tambe di color y bandera di Corsou, kiermen di tur manera mi ta traha nan. Ok, awo na mi pone asina aki, bo tin manera un lugar of ta un shop of un co caminda cu hendenan por manera, kiermen di si tin hende cu ta manera interesa den e arte, pasobra aki nan tin un otro mesa, laga mi wak si mi por laga hendenan wak, tin, kiermen di wak no, e pida aki. Ke men di komprendé mi rato bon. E pida aki ta djis un pida chikitu. Ora mi purba drei pa bo mira kiko mi ke men. Ku ta djis un pida chikitu. Wak aki nan. Ke men di, wak aki nan. Eigenlijk nos ta manera, aki banda nan tin mas. Wak ya tur e mesanan ku bo ta mira ribou ei. Ke men di, laat mi bira djesina aki nan. Ta loke ku, ta loke ku Ringo traha no. Nan mi wak un rato aki. Paso e koko mi ta manera, aha. Ke men di, e mesanan aki ku bo ta mira aki bou nan. Esakinan, tur e mesanan aki, tur ta mesanan ku bo mes a traha. Ke men di tur ta mesanan ku Ringo a traha. Esaki tambe, homi. Si bo ta mira e dje leu, pero esaki ta masha great mes. Mi a mira un señora bin wak awor. Ke men di, esaki tambe ta manera un mesa di, ku aki ta mesa pa manera den kas akinan. Anto, eigenlijk e ta manera un set, of no? Pasobra sigur mi ta manera bai ku e kashi tambe, toch? Toch? Si of no? Bon, awor, ke men di esei ta parti di. Tur e diferente artenan tu ta yen mesa di manera mi mester gusta esun aki, brother. Kiermen di ku e palu anto di glas, kiermen di e e e e bon, na mi un beki na mi ta bai purba laga boso a mira mas di e artenan, pasobra ta basta un par di arte. Lampi tambe bo ok, na mi mustra boso e lampi, na mi purba wak si nos pone un shot di e lampi. Ate lampi ei bou, ate lampi ei. Kiermen di esei ta e lampi riba e mesa di glas einan ku bo mes a traha, right? Sí. Kiermen di ata e lampinan riba e mesa di glas ku Ringo mes a traha. Kiermen di ta parti, tur esakinan ta parti di hinter e, na mi yama asina akinan, e e artenan ku Ringo tin aki awe den Punda aki. Awo pa mi pa mi purba komprendé un ratu, a mi wak si nos ta manera asina ki nan nos ta ok. Pa mi pa mi na mi para dje ki banda di bo ya ta bai un tiki mas fácil. Awe bo ta bo ta bo ta den e den e lokal aki of bo tin manera un un tayer un kaminda ke hendenan por manera. Bon, aktual awe so mi ta ei aki nanan. Pero pa den futuro si pa mi tin ya nos mes un galeria, trahando riba esey tambe. Anto kaminda ku e pueblo di Kòrsou por bin disfrutá di e artenan ku nos a traha i tambe nos hóbennan tambe ku por bin disfrutá di artenan i tambe ku nan por haña workshop, nan por siña kon pa bo hasi bo artenan, e inspirashonnan, kon bo ta haña bo inspirashonnan, etcetera. Dus algu algu tremendo i pa haña mi nan por app mi anytime riba sinku djesun bintitres shete tres. Ok, ok, poko poko. Sinku djesun. Bintitres shete tres. Sinku djesun bintitres shete tres. Esei ta manera si nan ke manera wak e arte nan tin ki mas djesun. Si, si ku nan ke wak nan, nan por contact mi anytime of ku nan ta bisa ey m'a mira tal tal arte, nan ke kumprele anto nan ta contact mi anto mi ta trese pa nan. Un kos si nan tin ku tene kuenta si ku mi no ta traha nada dòbel. Tur mi trabou ta keda exclusive. Ke men di, nan mi pone asina aki, ke men di manera por ehempel si un hende wak un manera e kashi ey ku nos ta para su dilanti e kashinan, si nan wak e kashinan ta e model di kashi ki tin. Ta ku bo ta manera un ta manera bo a traha dos di dje of bo si? No, no, no. Mi no ta traha nada dos. E ta keda exclusive. Un so mi ta traha asina ey. Ku mi traha otro kos ta enteramente otro un diseño. Mi no ta traha nunka kos dòbel. E tin un keda exclusive. Ni maske nan bisa mi ta duna mi tres bia dje sèn, mi ta bisa nan no. Exclusive e ta keda. Pa e mantené su. I bo ta traha solamente ku palu, tòg? No, no. Mi ta traha ku aluminium, mi ta traha ku pieda, heru. Ke kua material ku mi haña mi ta traha kos kuné. Ok, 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 ok. Um, bon, mi ta mira un, un señora bin, mi ta calcula, bo bai, bai, dal bai, dal bai, yude numa, ke men di, um, uh, paso ta, ta, eh, pa bo riparando, ke men di, esaki ta parti di e um, arte dan, ku um, Ringo ta traha aki na Punda, um, of ku awe e ta expone aki na anto na Punda, hunto ku hinter e ambiente di uh, benta di karchi pa loke ta trata E zoek ku kadans ku ta bai tin próksimamente. E ambiente di zoek ku kadans ku ta bai tin aki den Punda. Pasobra mi ta bezig ta wak yin ku ta sosodé. Aki nan bo ta mira yori nan. Mi mustra bo un ratu. Esaki ta e parti di e galeria. Esaki ta parti di e ambiente ku tin den Punda aki. Kaminda nos ta i tur esaki ta den kuadro di Mi a bai purba wak si mi por laga bo mira mas si mi por laga bo mira mas di e artenan pasobra ta machopi kos tin brother. Ke men di a mi wak si mi por bai un tiki mas paden ke mi tin manera un poko miedu dje konekshon. Esei ta eigenlijk intereko. Mi laga bo mira aki un ratu. Wak aki ke men esaki ta partinan di e esaki ta artenan ku piedra ku koni wak aki. Artenan ku piedra entre otro anto wak ayanan tin mas kanti muraya esaki ta e kashi ku nos a papia di dje hui. Ke men ta esaki ta esei ta e otro schilderijnan. Ke meni ta masha hopi model tin di e artenan ku Ringo ta bezig kuné aki. Bon, nos a bin para bek un tiki. Nos a bin para bek un poko den den porta aki. Tur esaki den kuadro di dia. No, esaki eigenlijk na mi pone esaki na un beki mi ta bai puntra Ringo mes tambe kon bin el a sali di. Kon bin e ta den koe arte kinan, anto di repente el a bin resulta den kadans ku kon aki. Ke men di, ok. Tur esei pues, nos ta den sentro di siudat, nos ta den Punda, nan mi bai chèk wak un ratu tambe. Dia diesocho, anto awe eigenlijk, manda un saludo spesialmente pa Dandan ei tambe. Te na Hulanda y nan tambe cu ta sigui nos. Awor ki ta via app mi por mane, mi por mane lesa e diferente mensahenan cu ta drenta. Nan mi bay check wak. Ta parti di e ambiente cu tin den centro di ciudad aki nan den Punda. Ok, bon. Mi ta mira aki nan eso, diesocho di mei, Dinaida. Nan mi manda un saludo specialmente pa Dinaida. Master, dushi tempu. Mi ta mira tambe Yahaila, Suhaili, great, saludos for di Hulanda. Danki pa kompartí ku nos. Gerard tambe ta ta manda un. Ta manda un saludo akinan ke men di ta algun djendenan ku mi ta mirando online akinan. E e, awor mi por bai den tur e komentarionan si, pero ta algun djendenan ku mi ta mirando online akinan. Entre tantu, mientras ku Ringo ta bezig ku su kliente, mi ta bai laga bo mira pafó un ratu pasobra ambiente ta sigui den kaya aki. Esaki ta e ambiente ku tin den kaya aki. Ke men di den Sentro di siudat aki yong. Nos ta den Punda aki. Brother, solo si, hopi solo aki yong. Solo. Awor na mi wak si mi wak si nos por manera bai un tiki mas afó. Anto Sidney, ende nan ta kòrda ku sua. Si, nan ta kòrdando ku nan sua. Sí, nan a kuminsá message einan ku nan ta kòrda dushi tempu ku kon ei. Ke men di um, ora bon dia djes ocho di mei e kos ta bai ta den um, den WTC. Ta tin hende ku manda bisa ku eigenlijk mester a pone koi den um, mester a pone koi na Kai Chofi. Ta tin hende ku a mèldu bisa ku mester a pone koi eigenlijk na Kai Chofi. Ey, awo Sidney, bin wak, bin wak, bin wak. Mientras ku nos ta pendiente pa Ringo aki. Den den e época ei, no? Den e época einan ku bo ta ta um, uh, ku bo ta ta eigenlijk ta abo ta por ser considerá como e DJ mas di zouk. Pasobra ami ke meni, na mi pone sigui na ami ta kòrda otro DJ di zouk grandi ku ta tin e tempu. No. Pa loke ta e género di músika di zouk si, eh? Di zouk si. Bon, ta tin despues bo bo por haña um, Galaxy, e DJ di Bangkok. Galaxy, Galaxy. Nou manda un saludo especialmente pa Johnson, que me da poco tiempo ta cu Johnny. Johnny, e rumannan eh, Antonia nan. Antonia, juist. Bo ta tin ah, ABC Army tambe. ABC Army tambe toca hopi zoek. Um, Robertico Marta tambe mi toca ora tambe toca hopi zoek. Mi toca ora e DJ na mas, pero ami tabata esun mas. Ku tabata. Wak, ora ora ta papia di zoek den añanan ku kadans den añanan ochenta ta sete amerikaan si o no? Sigur sigur sigur. Bo mester menshoná sete si bo no menshoná sete amerikaan tin un koko no ta bon a bai algo a bai robes. Pero ta tin mas di e DJ nan ta tin ah mi a lubida un di e DJ nan su nomber. Nan nan tabata tin pero nan no ta tin e popularidat manera mi. Bo comprende? Pero ta tin basta si, pero Awor, popularidad. kua ta e ke meni manera, pasobra mi ta imaginá ora nan ku manera bo ta ta splika bia pasá, bo a toka den un manera un kantidat di un kantidat di aktividat, un kantidat di fiesta, un kantidat, kua ta ta eigenlik un di e fiestanan mas impreshonante ku bo ta kòrda? Impreshonante, tabata, mi ta kòrda un bia. Òf ku a keda den bo memoria, nan e pone asina. Tabata, nan mi kòrda. Club Santa Rosa, mi ta kòrda Club Santa Rosa tabata ami, Frank and Friends ku Turbo. Mi ta kòrda anto e dia ei tabata Lilin Ercilla tabata snan tapa so Name a kabi sa ku long play a dal masha duru. Era tambe a kabi sa ku long play tambe a dal duru anto. Kua long play nesei tabata bo ta kòrda? Ora mi wak ta kua ah esun ku ta tin Kokodek. Esun di era ta kua si mi ta kòrda mi ta kòrda esei ta Kokodek. Anto ki a pasa? Nan a promove fiesta anto era ku Name na Sterke Yerke. Anto mi ta ko si mi no ta ekiboká e fiesta tabata di Marlon ku e dos e dos brothernan ku ta ku ta gusta hasi fiesta. Anto tur bo. Ke meni Name ku era lo mester a toka Sterke Yerke? Si, Sterke Yerke. Anto mi ku Frank en Frans tabatin planeá. Awor Frank ta tin miedu. Frank na mi kabesa awor awor. Era ku Name su long play ta hopi bendí, pasobra tempu yo ta kòrda tik tak. Sí, sí, tal, sí, tik tak. Anto Turbo a kabi lansa su long play awor e tu ainda e piesa no ta konosí. Anto Frank Frank ta tin miedu. El a bai saka Lilin, Lilin di, Ambo bo san sa kiko, pariba na aya, ora bo Club Santa Rosa ku Sterk Yerk masha leu. Sí. Lilin di, mi di ku Frank, laga e kos, nami e kos, lag'e den mi man. Ma traha un propaganda, Morgan. Traha un propaganda, no? Masha, masha bon mes. Sterke yeka ta yen, yen. Nos tambe, despues un ratu, Lilin di, no, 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 no. Mi por tuma hende mas. Mi por, Lilin di, no, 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 no. Ta, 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 mi por tuma. Lilin a spanta ora el a mira kon e fiesta kaba. Sterke yerke, 2000 hende. Club Santa Rosa tambe 2000 hende. Anto e fiesta a impresiona pasobra mi no por a kere ku nos nan e dos pasobra Mi sa ku loke name ku era ta tin, nan long play ta asina bendí ke Mandy. Nan la rementá souiso. Sí. Pero e fiesta dal masha masha duru mes. Frank no tabata asina kontentu, sali fiesta, kòrda el a kumpra un pikòp nobo nobo. Nèt e ta e pikòp nobo nobo, un tres luna e tene. Sali fiesta djebe bòlta e pikòp. Hesus ey! Esei ta Frank Curiel no ke bende, Frank Curiel di Frank and Friends e ta bende. Teta tin Frank and Friends. Si teta teta tin Frank and Friends. Sali na e fiesta e kontentu no. Kontentu? Despues nos tende el a bòltu ku e pikòp. Hesus ey! Pa bo pa bo mira no ke bende pero bon ta ta. Ata Zeyo ki homo. Zeyo homo. Ey, tampoco di Zeyo Davelaar. Ko bai mi brother. Konta homo. Ey, tampoco di nos ta papia di Zeyo. Ta den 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 rueda di prensa nos ta papia di Zeyo. Zeyo tambe ta 80. Mi ta feliz, mi ta feliz. Ey, pero awor leu mai no Zeyo. Bo ta na Kòrsou o bo ta na Hulanda? Na Kòrsou mi ta. Si? Si, ya. Bo ta bibando? Pasobra bo ta ta na Hulanda, to? Mi a biba diesinku aña ya, mi tin diesinku ku bo bin bek kaba, ke mi ta bibando akinan aktualmente. Ok, bo tin diesinku ku bo bin bek kaba? Si. Pero nada ku muzik ku kone of kiko? Na awoki ta gospel mi ta kanta. Ah, awoki bo ta den e ambiente gospel? Ambiente gospel, si, mi ta kanta pa Señor, pero ku presenta un okashon asina ke mi ke meni, mi por prek, mi por jump in, mi por prek, mi por prek. Paso e tempo, abo ta ta, abo ta ta, esei ta ta. Abo ta Frank en Friends tambe? Sa, taxi, taxi. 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 Bo ta bai airport un ratu. Rumbo pa aeropuerto. Rumbo pa aeropuerto. Bo ta kore, ah, ta, bo ta kore koi sa? Si, si, rumbo pa aeropuerto. Ey, si ku mi, wara no. Si ku mi poko di m'a mira e, m'a mira un grabashon, mi kier sa ku ta Nos Tesoro, mi kier sa ku ta Patrick tin e koi. Tin un grabashon, bin un tiki mas, sea, tin un grabashon, Nos Tesoro, mi kier sa ku e piesa ei, e taxinan, pero kantá dor di Kenneth. Mi kier sa ku ta kantá dor di Curizam, berdad. Korekto, korekto. Sa, korekto, korekto, si, si, si. Pero originalmente ta Frank and Friends e koe ta ta. Originalmente Frank and Friends, diesnuebe ochenta i sinku esei ta ta. Diesnuebe och, tempi gloria bro. Tempi gloria, Frank and Friends ta tempo ta taxi ku Redu, ku Rafael. Ta Redu nan ta, si tou ta si koe ta ta, ta Redu nan ta. Mi boli chukulati. Tambe tur eseinan tabata ei tan dje temporada ei. Si brother. Ta tin un ta dal bai. Dal bai ta kua ta ku frega frega ku tur pegadito tambe. Pegadito ke ta bo pegaditis esei ta ta ku turbo si ke men di mi ta ei. Tempo y gloria brother. Masha dushi tempo me tempo nan ta bin mas. Nan ta bin mas brother. No nan ta bin nunca mas oye. Ey pero lo ta great si pa bo ta ei dia diesocho rato no me ke men di amo aki pa bo drop in. Dia diesocho aki? Dia diesocho y mei aki nan ku turbo ku no ku mais Rizam era Sete American ke men di pa recorda kadans ku zoek den añanan ochenta. Mira, m'a mira propaganda si, m'a mira propaganda ta skeiru si. Ke men di prepara bo brother. Mi por yega basha anytime, ke men di un dos, Taxi, un dos bo tres ensayo. Taxi, oh no, e homber ki dal un taxi. Bo mester kontent di mira bo brother. Bo? Kontent di wak bo. Bo? Ey pero pa bo mira no ke meni den calle aki nan na Punda nos ta dal den ke meni Zeyo ka na pasa aki bin Ringo nos ta ta combersa Ringo a caba hoy cu el a caba cu su clientenan bo ta dedica hopi tempo na e clientenan. Sigur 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 esey ta parti di e e trabou cu bo ta haci pa duna e atencion na e cliente y tambe splica nan e Historia ku tin tras di e trabou ku bo a traha, e inspirashon di unda el a bin, etcetera, etcetera. Sí. Ok, un bia mas. Ki, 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 ki bo number ta atrobe? Ke mende e number ku nan pon abo riba dje? Sinku djesun, 23, shete tres. Ok, sinku djesun, 23, shete tres. Ke mende e, e. E ta mi app tambe, e ta mi app, nan por contact mi anytime. Ku ya, nan por puntra mi pa manda un potret pa nan di algun trabou, mi por mustra nan, anto ya, nan ta bisa mi kua nan ke. Ta trese pa nan anto ku nan por disfrutá di e arte tambe. Hopi great homo. Ke men di awo e koke mi di mi ta ta bai puntra bo pasobra na dado momento awo pasobra bo ta den arte ta kon pa yega ori nan ke men di di arte pa bo bai drenta den koe kadans ku zuku aki. Bon tur kos ta relatá na otro. Tur kos ta relatá na otro pasobra nos tin e parti kaminda ku e e músika e tin bida. E arte tambe tin bida, tur ta konektá na otro. Manera mi tin un kuadro tambe ku bo ta mira e e e e cultural etnal rhythm, ya, ku tambe ta e parti dje músika, no? E tambora, e e sonido di tambor lokual ku tin ta biba den nos. Ya, anto ba expres'é sa ke pone riba un cuadro di arte, ke men tur cos ta relata na otro. Anto, ya, asina tambe mirando cu e e e e cadans, e zoek di Corsou ta un patrimonio di Corsou, e ta parti di nos cultura, anto el a bay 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 muri, ya. Anto awor aki nos ta bay booste, revive, rebibe, anto di moda cu nos hendenan por biba cu e muziek bek atrobe pasobra internacionalmente e ta e ta bibu, ta seca nos su el a mene a bay muri, anto nos tin bay bibe na Corsou tambe. Bon, ke men di dia 18 di mei, kon bai ku bo reakshonnan? Pasobra tantu ban di Sidney ku ami na ta basta reakshon. E reakshon ta tremendo, tremendo paso kòrda bon, nos bai tin Rizam, no? Kòrda bon, Rizam huntu ku Clark Zam, Stephen, Steven Manuel, Kenneth Duran ku Paul Welvaart, Banda Era, nos tin nos historiadó. Icon, Sete American, nos a bai tin DJ Black, ke mendi tremendo. Nos a bai tin Mais hunto ku Irving Yano, hunto ku Sonny Real, nos ta bai tin Tico Libier, e ta un kos tremendo. Pueblo di Kòrsou tin ku kòrda ku ora nan kumpra nan karchi, warda nan karchi bon pasobra e ta un rifa tambe kaminda ku nan por gana premio. Ya tin kuater premio, di kuater premio bo por gana un steak. Ku un kantidat di gigabyte ku kadans ku zoek ya dor di Sydney American nos icon i di tres premio ta bai tin dos karchi general pa e zoek festival ku ta na kaminda. Di dos premio bo ta gana dos karchi VIP all in pa e festival zoek ku ta na kaminda. E premio gordo ku bo lo gana ku bo ta bai partisipá den e tour di dos luna. Ke meni no perdele, kumpra bo karchi, warda bo karchi pa ora ku nan menshoná bo nòmber, bo por lanta, bo ta den, bo por lanta bula riba, anto pa e dia ku bo tin ku bula, bo ta bisa nan, tende ki mi ta den kaba sintá aki, laga nos ban. Sí. Ai, e ta bon Ringo. E ta bon, hopi bon. Bo, ke men di e karchinan ya ta na benta kaba? Ke men e karchinan? E karchinan ya ta na benta. Awe nos tin nos game ku pueblo di Kòrsou pon nan karchi pa sinkuenta florin. Te ki ora boso ta keda hopi? Nos nos ta keda kinanan te atardi. Ke men te ora punta sera nos ta kinanan disfrutando di e vibe di den punta kinanan, enjoy ku tur hende kinanan. Anto na Mensen Caminada nan pon nan karchi. Na 24 uur de muur, Pòmpi Gasolina Santa Maria, pasi nan tambe bo ta haña bo karchi. Bon, ke men di, bon, bo mes por a skucha Ringo, no? Ke men di, buska bo karchi pues pa dia 18 di mei awor, bo ta den e tremendo ambiente di Zuku Kadans Revival 2019. Wak, e koki ta bai dal, ke men di mi ta bisa bo fo'i awor aki nan garantisá kaba ku e koki ta bai dal masha duru mes. Pasobra ta un okashon ku ta bai tin atrobe ku nan ta bai haña chèns di haña tur e bandanan aki un. Sigur sigur, sigur sigur ta tremendo trabou a wòrdu hasi aki nan pa e pueblo di Kòrsou pasobra esaki ta algu pa pueblo ya pasobra e parti ta kaminda ku nos ta bai rebibá e patrimonio di Kòrsou aki nan i ku Den e proyekto pa bai internashonal ku nos banda i tambe pa lanta museo di músika kaminda nos ta bai konservá e patrimonio di Kòrsou. Hopi great omo. Ringo thanks anto sigui ke bon trabou. Hopi danki anto danki pa ta huntu ku nos. Bon, bo a skucha Ringo Harrigan ku nos a kombersá kuné pa loke ta trata dia 18 wo. Anto na mi inka e koi 18 aki, ata ki amo, ata ki 18, 18. Awor mi ke eigenlijk laga bo wak un pida tambe di parti paden ei. Dame un rato aki, pasobra paden tin mane, si, ke, m'a keda impreshoná ke tu bai no. Ora mi purba wak si nos por hasi asina aki un rato promé. Anto orinan mi ta bai drenta paden. Ya mi ta mustra bo un pida orinan di loke ku tin paden aki. Un poko dje artenan di Ringo aki. Prome ku nos sera akinan pasobra mi a keda gewoon impreshoná ku e gai aki su trabounan. Esakinan ta parti parti di e artenan ku Ringo tin aki. Aki e mesa e mesa. Tur esakinan ta e artenan ku Ringo tin. Anto uh, bo mes orinan no dado momento por tene contacto cu ne. E otro mesa aki, jong. Wak e mesa ei? Esei ta e otro mesa cu e tin. Ke meni bo mes por tene contacto orinan cu Ringo pa dje forminan bo haña mas informacion tocante di tur e diferente artenan sumamente bunita cu e ta haci, jong. Hopi great, no? Bale la pena. Bon, nos ta bay conclui fo'i den punto aki. Nos ta trece bo e pideginan for di den centro di ciudad awe riba Aña la Reina aki. Aña, aña la Reina ho, rey. Dia di rey aki. Ke men esaki ta e ambiente ku tin den centro di ciudad aki. Anto nos a trece un pida eurinan di loke ku ta tumando lugar den centro di ciudad aki. Bon, Jonah, nos ta concluí e um, parte aquí pa loke ta trata awe. Anto keda pendiente pasobra nos ta bai sigui duna bo mas um, di e diferente actividadnan live ku tin akinan pa loke ta trata Morgan Online. Ke mendi keda pendiente. Dia 18 di mei, Mais ku Sonny Ril ku Irving Luiano, anto Rizam ku Paul Welvaart e nan Tico Libiey, Era, tur e nan ta bai tei Sidney American, DJ Black, djes ocho di mei. Kòrda ku ya e karchi nan tei kaba na 24 uur uit de muur i tambe na Mensing's Caminada bo ta haña bo karchi kaba pa dia djes ocho di mei. E koki ta bai yena yen yen den WTC. Manera nos a bisa kaba, WTC ta bai bira fiesta di kas, brother. Danki, Jonan.